Fel dinesydd Tramor sy'n byw yng Nghymru, gallwch chi bleidleisio mewn Etholiadau Llywodraeth Leol a'r Senedd. Senedd Cymru yw'r Senedd. Os ydych chi'n byw yng Nghymru yn gyfreithiol ac yn 16 oed neu'n hŷn, gallwch chi gael llais. Wrth bleidleisio mewn gorsaf bleidleisio, byddwn ni'n gofyn am eich cerdyn bleidleisio cewch chi yn y post cyn etholiad, cyn belled eich bod chi wedi cyfrestru bleidleisio. Fodd bynnag, os ydych chi'n anghofio eich cerdyn bleidleisio, cewch chi dal bleidleisio hebddo. Bydd staff yr orsaf bleidleisio yn gofyn am eich enw a'ch cyfeiriad i sicrhau eich bod chi ar y gofrestr etholwyr. Yna cewch chi papur pleidleisio i fwrw eich pleidlais. Mae cyfarwyddiadau ar gael mewn gorsafoedd bleidleisio sy'n egluro sut i fwrw eich pleidlais. Mae llyfrynau wedi'u cyfieithu i sawl iaith hefyd ar gael mewn gorsafoedd pleidleisio. Cewch chi bob amser bwrw eich pleidlais yn gyfrinachol. Ar ôl i chi fwrw eich pleidlais, y cyfan sydd angen i chi wneud yw plygu'r papur pleidleisio a'i roi yn y blwch pleidleisio cywir. Bydd staff yr orsaf bleidleisio bob amser yn gallu dangos i chi ym mha flwch pleidleisio, dylech chi roi eich papur pleidleisio. Peidiwch colli eich pleidlais. Os ydych chi'n dinesydd Tramor sy'n byw yng Nghymru, cyfrestrwch i bleidleisio nawr yn www.gov.uk/cofrestru i bleidleisio. A chofiwch, cewch chi bob amser ofyn i'ch cyngor lleol am help.